Шупашкарти ҫул ҫитменнисен реабилитаци центрӗнче ачасене кӑсӑклантармалли, аталантармалли майсем анлӑланса пыраҫҫӗ. Кунта ҫӳрекенсем халӗ роботсем пуҫтарма вӗренеҫҫӗ. Сенсорлӑ ҫулпа та утса тухма пултараҫҫӗ. Тӗплӗнрех кун пирки сюжетра. Робототехника предмечӗ кӑткӑс, ҫав вӑхӑтрах питӗ кӑсӑклӑ. Ятарлӑ конструкторсем пулӑшнипе схема тӑрӑх ачасем тӗрлӗ модель пуҫтарса вӗсем валли программа хатӗрлеҫҫӗ. Роботсене планшет е телефон урлӑ ӗҫлеттереҫҫӗ. Центра ҫӳрекен Настя, сӑмахран, робот аллине пуҫтарнӑ. Вӑл япаласене пӗр ҫӗртен тепӗр ҫӗре куҫарма пултарать. Хӗрача каласа панӑ тӑрӑх, унӑн ӑста алӑ кружока кайма е робототехникӑна суйласа илме май пулнӑ. Конструкторпа ҫывӑхрах паллашсан ҫакӑ шӑпах ӑна валли пулнине ӑнланса илнӗ. Алексей Никифоров вӗрентекен сӑмахӗпе робототехникӑна алла илес текенсем яланах йышлӑ. Кунне 5-6 ушкӑн та пулать. Ачасем чӗрӗ мар япалана чун кӗртсен, унпа ӗҫлеме вӗренсе ҫитсен питӗ хӗпӗртеҫҫӗ, тет Алексей. Реабилитаци центрӗн коридорӗсенче ачасем валли хӑйне евӗр тренажерсем те вырнаҫтарнӑ. Вӗсене кунти специалистсем ал айӗнчи япаласенчен ӑсталанӑ. Йывӑҫ, пластик, ҫӑм, пир-авӑр тата ытти вак-тӗвек усӑ курнӑ. Пурӗ 30 ытла тӗрлӗ панно. Ҫемҫисем, хыттисем, якисем тата йӗплисем. Ку пирӗн алӑсене валли ӑслӑ ҫул. Ачасем кашни кун иртсе ҫӳренӗ вӑхӑтрах пӗчӗк пӳрнисемпе тытса пӑхаҫ, ҫав вӑхӑтрах аталанаҫ. Пӗр япала сӗтел хушшинче специально хатӗрленӗ занятинче вӗренни. Кунта кашни кун детальсем улшӑнса пыраҫ. Кашни кун иртсе ҫӳренӗ вӑхӑтрах ачасем пӗчӗк пӳрнисем ӗҫлеҫҫӗ, ачасем аталанса пыраҫҫӗ. Панносем ҫинчи пӗчӗк пайсене реабилитаци центрӗн специалисчӗсем тӑтӑшах улӑштарса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та стена ҫинчи ҫул яланах тӗрлӗ. Ачасем ӑна питӗ кӑмӑллаҫҫӗ, яланах кӑсӑкланса тытаҫҫӗ. Вӗрентекенсем каланӑ тӑрӑх, пӳрне вӗҫӗсене ҫапла майпа ӗҫлеттерни туйӑма, ӑс-тӑна аталантарма пулӑшать. Ачасем ӳкерме, ҫырма хӑвӑртрах хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах центра ҫӳрекенсем тавракурӑмне ӳстереҫҫӗ, пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Лидия Галактионова, Владимир Синдеев.